Pamiarsa, nyelehin agengnyane wilangan pemilih milenial, kaaptiang pisan sida ngawigunayang hak pilih, mangdane nenten golput ring pemilu warsa 2024. Indike inucap matetujon nyuksesang parikrama demokrasi sane kamargiang limang warsa apisan. Kasubdit 1 Politik Direktorat Intelkam Polda Bali, AKBP Wayan Sumara maosang, anak-anak jaman rauhe mangkin durung madrebe pikayunan indik politik, utamannyane kelompok milenial miwah anak SMA sane sampun madue hak pilih, nanging sampun kauduhang ngulengang pendidikan politik ring sekolah-sekolah. Sampunang kantos politik nenten katah kauningin ring galah pungkuran. Generasi milenial kaaptiang sida kadaut manah sareng baga politik. Ritatkala pamargi pemilu warsa 2024, pemilih milenial nenten wenten sane golput. Data pemilih milenial pemilu warsa 2024 kakantenang ageng sawatara 50% saking kawentenan wilangan pemilu. Ring sajeroning nincapang pamargi miwah nautin manah milenial ring pemilu warsa 2024, AKBP Wayan Sumara nyarengang samian baga krama mangdane nyokong kaum milenial antuk nangiang rasa eling ring sajeroning ngawigunayang hak pilih antuk nyokong pamargi demokrasi. 10, 35 kan masih milenial. 25, 17, 20 kan milenial kan. Nah, tapi di dalamnya ada anak SMA. Ada anak umur 17, anak masih SMA. 17, 18, 19 gitu, Pak, ya. Nah, karena jumlah milenial itu sangat tinggi, seandainya 55% dikurangi lagi, setengah itu ya tidak memilih, berapa yang kosong? Tidak menggunakan hak suara. Nah, itu kan. Maka dari itu kami kerjasama dengan KPU, dengan lembaga pemerintahan, ngejar ini, ngejar tayang, biar semua itu tersentuh. Ada kesadaran politik lah di masyarakat, terutama anak-anak kita. Dia mulai ada mindset, "Oh ya, saya akan berhadapan dengan 2024." Jangan sampai mereka ada dua pemilu, nggak tahu. Kan susah gitu kan. Artaya Bali TV.